tenemos que hacer es llevar uno de esos, métrica 6, con una punta similar a esta, para poder medir los cilindros. Entonces vamos a mirarlo. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed. When we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow, I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing
llega a ver. ¿A dónde tenemos el rebote? ¿Sí? Del 0 estamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Estamos en 7 centésimas de luz de aceite. En el cilindro 1, ¿no? La biela 1. Entonces acá tenemos. Lo voy a hacer. Bueno, ahora lo que vamos a hacer, vamos a medir conicidad y ovalización de los cilindros. Esto va a estar perfecto porque está recién rectificado. Pero bueno, vamos a medirlo igual. Estas son las camisas, que son húmedas. ¿Quién está ahí? Gaia. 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 Están bruñidas ya. Tenemos el 0, entonces vamos, buscamos acá mismo el 0, giramos 90 grados, vamos a ver si lo puedo mirar, y volvemos a buscar el rebote. Cero, 0. Buscamos en el punto medio de la camisa. Buscamos el 0 también. Lo tenemos acá. Punto de rebote. Giramos a 90 grados, en la misma altura de la camisa, buscamos el rebote. Sí, perfecto. La camisa está bien. Ahora se lo podemos suplementar. Be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew
out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow, I think I'll chew it.